Tuni lha hi chonset kisihna le ngaidamna chungchang hi ina sei diu hin tin. Bible chang khat hin sim ta ding kate. Amasapen a dingin, Matthew bung 18na chang 21na chun ana sim utin. Matthew bung 18 chang 21na. Chupet tah chun Peter ahenga ahungin ajah a, Pakai, kasopin kachunga ijat vei achonset le kangaidam ding ham? Sagi vei gei inem, ati. Jesun ajah a, najah a sagi vei gei in katipoi. Amavang sagi mun 70 vei gei in kati bouve, kati jo bouve, ati. Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang. Peter chu Pakai Jesu Christa koma ahungin, Pakai, kasopin kachunga thil bolkhel ijat vei chonsetna anei le kangaidam ding ham? Sagi vei gei a kangaidam ding ham, atin Jesu Christa. Sagi vei gei jin katipoi, amavang sagi vei mun 70. Aloupi mama jeng in na. Iga ngaito le Jesu Christa hin ngaidamna kiti hi aphatseh a inei diuva hi adei ahi. Sagi vei mun 70 vei chu ijat hita? 490 vei ti chu na. Mi khat vei na ngaidam a chu aphapoi, alhingpoi. Thum vei, li vei, nga vei. Aphatseh in ngaidam in ti na. Aban teng le, Bible chang ijat ham khat kahin simdoh dingin tuni lha hin. John bung 1na, John thot 1na, bung 2 chang 1na hin sim kit ing kate. John lekhathot masan bung 2 chang 1na. Kanaote ho, nachonset louna diuva, hicheng hi naheng uva kahin sut ahi. Chule khattou chonse jeng ta jongle, Pa anga eihuva, eiseichampeh u, chonphatah Jesu Christa chu inei nauve. Aban teng le, Hebrew bung 4 chang 14na. Hebrai bung 4 chang 14na. Van ho chengse jotpai a che a, Pathen Chapa Jesu thempu len chungnung a inei jeh u chun, itahsan iphon u hi hatuh det jing u hite. Ajeh chu ihatmo nau eihetpi a, eithopi phahlou thempu chungnung nei a ahipouve. Ei banga imalam jousea lhepna le patepna tohkha a, thohkha a, ahi jenga jong chonsetna neilou hel joh inei u ahi. Hijeh chun hepina ichan theina dingu le hu ingaikom uva huna lungsetna imu theina dingun hagah tah in lungsetna laltouna chu nai u hite. Pathen in athu isimnau ichan cheh uva din phattheiboh peh u hen lang, taona imang kate. Kakipah uve Pakai, tujan phat na jong nahin nathupha seiphong kit thei dinga kei jong kahun le kaphat tah kalut thei kit tah jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Hepa, tujan a hi ngaidamna chungchang apoimo dan hin sei ding kahiuve. Kei asei ding nu jong hiche ngaidamna hi kalhahsam ahi Pakai. Hijeh chun Lhagao Theng in nangman neipanpi in lang. Pakai, nang aphatseh a kachonset nau eingaidam jing kei u Pathen, nangma thempu chungnung kanei khah u hi ti hamphat kahi tauvam tujan hin Pakai. Nangman avel in neihetthem sah uvin lang, loupi tah in nangma hung kichoisang in, nathu ahi nidang bang tah a kangailhah thei uva, kachate ho neocha cha hon jong Pakai, nangma aw ajah uva, hitia chu vantil te hin chinsah in lang, anute ho thungai suboi lou hel a kakikhop nau hi Lhagao Theng a nangin vai nahin hom dingin napanpi na ngaichat in, thangvah tah thon Pakai Jesu min katao nahi. Amen. Hilai a i Bible chang sim ho chu ahoi thei mama jing, lungmon aum in na. Isim maimai a jong hi inoh gui bing gu jeng ahi, lungmon aum dan chu. Vannoi leiset a hin Pathen tampi tah aum in, Muslim, Hindu, ahilou a le eiho Pathen, hingjing Pathen ho lou a jong min jong, midang in jong Pathen tamtah anei hi. Ahivangin amaho chun mu theilou Pathen ahou chu, ahinglou Pathen, ngaidam theilou Pathen ahou hi. Nang le kei in vang eingaidam thei, itao tenga jongle itaona sang thei, ichonsetna a jong ichonsetna ngaidam thei Pathen ihoupau hi. Aloupi mama jingin Pathen ithangvah un ahi. Elijah le Carmel molsanga Baal thempu ho, themgao ho kitetna ong chu i ngaito ahile, hichea chun Baal themgao ho chun maicham asem uvin. Hiti chun a Pathen u sun nilhum in akou uve, ti chu jingkah a pat in nilhum dih in, nilhah lang chan gei Pathen akou chu. Asap uva, atahsa u ki-at chen chen uva, Baal nei hou lou diu hitam, nei donbut uvin atiu chu na. Ahivanga ataonau san lou chu. Hichea chu Elijah in ipi asei em, na Pathen u chu a-imu khat tou hi ve to, phong khang uvin, ati chu na. Ahivanga chu, achaina chu Elijah in ipi abol tam. Amaicham chu, maicham asetna hichea chu, akimvel a chu nal a ti taute, alai a twi asun a, alet hel a asun a, athing jouse jong chu twi achap kot chu na. Hiche jouva Pathen koma maicham kilhaina asem chun vana konin meikong ahung len lhai. Abonchan akavam hel e ti chu na. Hichea chu ihoupau Pathen hi achate taona sang, achonset teng uva hijongle angai, ngaidam dinga kigosa dima um Pathen inei khah u hi iti hamphat ihi tau ham. Tuni hin, hilaiya i Bible chang sim u chun, ihatmo nau eihetpi a, eithopi phah lou thempu chungnung nei a ipouve ti chu. Thempu chungnung koi ham? Jesu Christa hi chu. Tua hi vana Jesu Christan thempu na atoh chu. Nang le kei dinga eiseichampeh u Pa henga na atoh ahi na. Hichea chu hiche lai Bible chang a hin, eiho bang banga imalam jousea patepna tohkha a, ahivanga chonse lou, chonsetna neilou thempu chungnung inei u ahi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hiche lai Bible chang a hin, Peter jong chun, Pakai, kasopin ijat vei kachunga thil abol khel a kangaidam ding ham? Sagi vei kangaidam ding ham? Ati chu na. Ahivang Jesu Christan sagi vei katipoi, sagi vei mun 70 vei kati, ati chu. Hiche chun aphondoh chu ipi ham? Ngaidamna kiti hi mi jousen anei dinga poimo. Na, kangaidam tam behseh tai ti thei hilou ahi. Hijeh chun, hilai a hin thulem khat aumin. Matthew bung 18 na chu isim a hile, sohpa khat hin bat anei in, abat chu talent 10000 abai ati chu. Atam dan chu na. Hichea chu Bible chu iga sim a hile, aman asei chu, alengpa chun, apupa chun abat ahung soh phat na chu, He pu, na, ga simdoh mong mong ute, ihet them theina diuvin. Asohpan chibai aboh in, Pakai, nei khongai tadin, abonin sadoh kit nange, ati chu. Sadoh kit nange, ati na. Hichea chun, apeh ding imacha aga soh phat na chu, peh ding aneilou phat na chu ipi asei em? Kaji, aji achate toh anei chengse chule aboncha keiya johdoh dinga, aban tengle sahdoh dinga hi kitep ahi chu. Ga ngaito leu chun aji acha jong ajoh ding, anei agou jouse jong ajoh ding chu abat chu ichan geiya man tam ding hitam na, ga ngaito tau. Hichea chun, hilaiya miching mithem hon aseinauva chun, talent khat kiti chu na, Bible khang laiya talent khat kiti chu atam dan chu, mi pangai in kum 10 le kum 6 alo, alhalo ahi ati chu. Niseh a nikho tha ahi ati chu na. Kum 10 le kum 6 ahi ati chu. Alo nikho tha chu talent khat ahi tia hisap u chu. Achuti ahile, talent 10000 chu ijat hi ding tam? Pastor Lalropuiyan athuseina, talent 10000 kiti chu kum 1,50,000 ati ha. Na atoh ahi jongle asah jou lou ding ahi ati chu. Mihem kum 100 bep dam ding chun hijat abat ahile chun abat chu sah jou gol hilou tina ahi na. Ahivang hiche sohpa hin apupa koma ngaidam athum lou chu. Asei chu ipi ham, He pu, chomcha khat nei khongai tadin, abonchan sakit nange ati chu, iti asah mong mong ding ham na. Asah jou lou hel ding chu. Ahivang apupa chun ahet phat chun, abonchan angaidam tai ti chu, alungset in na angaidam tai ti chu. Hiche thusima ihet thei u chu ipi ham tile, apupa chu Jesu Christa kiseina ahin, abapa sohpa chu nang le kei kiseina ahi ti chu. Sopite ho, ga ngaito tau. Tunia hi, hiche sohpa hung chun abat chu akhang akhang a kum alakh alakh a sima ahin sah ding bat anei hi chu. Tuni nikho a jong chonset bat hi Jesu Christa koma ibat u hi. Ikhang ikhang uva itu son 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 chan geiya jong isah jou lou diu. Pathen in ibat u chu angaidam hi chu athona. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh a chu, ngaidam iti teng ahile na, Angaidam nu, akingaidam sohpa dinga chu abai dan chu na. Apat angaidam a chu kipah a, ama dinga aleuna imacha um talou chu. Ahivanga angaidampa, apupa chun ijat a chan anei hitam, ga ngaito tau. Achan chu atam dan dan chu na. Talent 10000 kum chu jat asah ding chu apupa chun achan hita chu. Tuni nikhoa nang le kei chonset suh a itan laitah a, Jesu Christan ichonsetna aboncha angaidam phat na, Pa Pathen in ichonsetna angaidam jeh a chu achan chu ipi ham? Ipi achan am Pathen in? Achapa a-it mama Jesu Christa chu achan hita chu o, Pathen thangvah in um hen lang. Nang le kei angaidam a ipan jeh a, angaidamtu ihi jeh a chu chan khat jong inei lou chu na. Ahivang Jesu Christa chu Pathen in achan hita chu o. Akhang akhang a isei jing kei tau chu na, Pathen toh hung umkhom. Apa Pathen toh umkhom jing, vantil ten jong avahchoi chimlou, akoma aum u le nom asah chu. Vana aum ahile, Jesu Christa chu vah jing, nom jing ahi chu. Vantil ten alhah lal u chu, angai ngam lou chu. Pakai, nang lailai leiset mihem chonset jeh a, leiset a gimgentheina gathuh a nathi ding vang kagel thei pouve, keiho khat penpen che vinge. Na. Keiho khat penpen che ving kating, leiset mihemte lhatdoh nan keiho kipedoh vinge ti chu. Ahivanga Jesu Christan ipi asei em? Ahithei poi. Kamite hi amanlu behseh uvin vantilte thisan a chohdoh jou hoi ahipouve ti chu. Pathen chapa keima thisan ngeingei a chohdoh u angai e, atin ama ahung kipe ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ahi chonset man chu na. Anat dan chu, Pathen in achan nasat dan dan chu hiche chu hi chu o. Hijeh a chu, tuni hin, ilungthim, ipi ti sei ding ham, mihem hi, koimacha hi ilungthim, ipi ti sei ding ham, nangin jong nalungthim suna mi natoh kha hi chu. Nangin jong mi lungthim natna ding nabol kha hi. Koimacha hi hichea hi huhdoh kiumlou ahi. Ahivanga chu, ibonchauva, hiche, igeldoh diu khat chu, hitobang lunggel chu inei ding, igeldoh ding khat u chu. Pathen masanga kei jong ichom kahipoi ti hi ikigeldoh u ngai chu. Na, hichea hin, Pastor P.L. Biakchhawna hin athuseina a. Nangin mi ngaidam theilou a na, mi nangaidam theilou a, ahivang jingkah seh le houin a nache a devotion a taona kanei a, Pakai nei ngaidam in ti chu panna bei ahi ti chu. Bible in jong ipi asei em na, maicham a thil natoh masangin nasopi toh kicham masan ati lou ham na. Tuni nikho nute ho hilai a, Pathen angsung Pathen maicham phung ihin bel uva hi. Mi toh kilungnoh, nopmona tampi tah puma nahung u hi maithei hi. Ahivang hiti ho jouse chu Jesu Christan tuni a kingaidam to dinga eikou u ahi. Hilai hin, ihetthem theina diuvin thusim khat na. Kasei nom in, mi khat pa hi kham job interview a che chu. Interview a che ahile manager pa koma aga che ahile hin. A manager pa chun akihoupi a interview chu abol ahile adei talou chu na, alah lou hita chu. Ahile amapa hi lhasetah in ahung kumsuh in anoi langa chun, in noi langa chun atou in akingaise tai ti chu. Kanu kapa lah teh tan, ken la kham kanei lou ahile iti ka insung kavetkol mong mong ding ham tin kingaise tah chun. Mui chin in na kap dih dih chun ana tou tai ti chu. Hiche phat in gollhang khangdong khat in ahung phei in avet ahile, alhaset dan chu amun sopi ina ti ham ati chu na adoh ta chu. Ahile aman tunin hilai a kham kila ding ahi tiuvin interview a kahung le na ka fail tai ati chu. Ka fail in ahivangin la kakingaito le kadinmun hi ken kham kanei lou a kho ahi. Kanu kapa avekol ding la um tapon, kapa la tehse tan, kanu la hat lou ahitan, kei seh seh kinepna hin, tua ken kham kanei lou a le, ka insung iti ding hitam ati chu akap tai ti chu. Hiche phat chun, hiche khangdong pa chun, o, chuti ham tin apui tai ti chu, hung in ken napui nge tin. Insung a chun apui tou tai ti chu, na building a chun. Hiche chun a manager pa koma chun apui lut tai ti chu. Hiche chu asei chu ipi ham manager pa koma chu, Hepa, ti ta chu na, a manager pa chu apa ahi chu. Hepa ven, hilai a sopipa hi, nangin interview nabol a lhinglou ahitai. Nadeilou sa ahitai. Ama hina a hi lhing jou talou, akham tong dinga chu fit lou ahitai ti kahe, nadeilou ahitai, nalah lou sa ahi. Ahivangin, Hepa, lungset tah in, adinmun hi kaven ahile, ase behseh jengin, ama tilou a insunga natong la khatcha umtalou ahin, apa tehse anu hatlou avetkol ngai ahi. Hijeh chun Hepa, lungset tah in, ama vang chu navet le, alhinglou sa hi, nalah lou sa hijongle, nachapa kei hi na. Kei khoto na jalin ken kakhoto behseh in hijeh chun latan atin apa koma katao tai ti chu. Na, ahile hiche phat chun apa chun ipi asei em? Boi, ven, ama hi interview kabol a fail hita chu o ti chu na. Ahivangin achapan Hepa ahinai kahe ti chu ahinai hijeng jongle kalung ase behseh e, kei jalin ama hi latan ati chu na. Hiche phat a chu apan ipi asei em? Boi, achuti a, nangin nakhoto a, nang kachapa nahin nang hitia chu nasei le latange atin, akham chu atohsah tai ti chu. Na, sopite ho tunin jong kangaito tau. Nang hina a chu na Pathen ngaidam nachang tah nahi talou chu. Nachonset val jeng ahi na. Kilhinglel val jeng ahi. Pathen lung kitoh lou, eima dinmun ihina hi na. Ivet nai le athi dinga lom kihita chu. Atonsot, atonsot a donlou dailou a um tah kihita chu ichonnau hi na. Thilpha bol tange kati jongle, thilse kabol kit ji ti a solchah Paul in asei banga chu. Ilungthim u hi phatna um talou, setna gin ahin ludim ta. Nikhat sunga jong, pia jingkah le phat kei cha ikilhan jongle, hetlou kah kah a chonsetna nakibol ji chu na. Eima hina hi ikivet dinga le lhinna mong mong umlou, Pathen cha tia kou dinga jong kikilom hitalou chu na. Ahivangin nachonsetna thupha nachoi tengle, vana thempu chungnung Jesu Christa chun Pa Pathen, apa Pathen anga, ven Hepa hilai a nachanu, kachanu khu ahung taove. Ama hina vel le chun chonse ahi, ngaidam tah jong ahipoi, ahivangin Pa lungset tah in, kei nachapa hi neiven, kathisan a kalhatdoh sa ahitai. Kathisan mana ahitai ama hi, chonse jongle Pa, kei neiven lang, nei ngaidam teitei in tia eitaopi jiu chu na. Hiche phat tengle chun Pa Pathen in ahin vet tengle nang chonsetna jouse chu mutalou in Jesu Christa achapa chu amu tengle lunglhai jeh a ngaidam eichan jiu ahi ti chu. Pathen thangvah in umhen. Nang deserving nahilou chu o. Nang na, ipi ti sei dia, nachan dinga lom ahi jeh a chu nangaidam hilou chu. Ahivang namitmo lheh vanga chu achapa Jesu Christa thisan a lhatdoh sa ahina jal uva chu ngaidam ichan jiu ahi ti chu. Hijeh chun Pathen in Calvary Cross a eingaidam sau hita chu, tunia hi athupi pen chu na, angaidam chu nakipom ding ngai ahi. Ihetthem theina diuvin thusim khat in seiyin kating che, YouTube a jong ina ngailhah kha diu katahsan in na. Pastor P.L. Lhenga, ama hi tuhin athi tai na, jani dung chun cancer jeh in athi in ka it mama jingin. Ken jong a sermon kangai a kaphatchompi mama khat ahin, aman, ama hetjingna jong hi ngal in tin. Thusim khat a testimony ana seiyin kasei chim thei pon na. Philippines a PhD abol a aum lai ahi na. Aumpi ho pasal khat, nupa khat hin cha anei hon hi chu. Cha ahin nei hon le anao neina a chu anu chu, ajinu chu thi ahi ta chu. Acha chu alha 7 a peng hi kit nalai na, agon agong jing. Hichea chu ama hin PhD asim lai tah ahin, hiche student ho lah a chu ama hi president ahin na, Philippines a um lah a chu. Hichea chu Philippines gam a khu mi athi teng le hapta khat chang akoi jiu chu. Hitia chu aboipi uva akivui jou, avui tau, avui jou hapta khat jou vel a hi aloinu toh, "E, naosen te jong itobang bang navam, gave hite, taona beh gamanpi hite," ti chu. Agache hon ta chu na. Agache hon a le ipi ti tam atia le, taona aman, houlimna anei, apa koma chu, "Naosen la ito nabah bah navam, damdam nam, naphat phat u hinam?" ati le, apa chun ipi asei tam, "Pastor, sei ding jong kahe tapoi. Naosen hi la boipi angaiyin, kap akap jengin, kei la natong lou a, mi gam a kium ahin, natong lou thei kahi poi na. Na katoh angaiyin, a ucha hon a kavetkol jou lou, hahsa mama jing jeh a chu, loi ho khat koma nei hung vetkol peh in tia kavetkol sah ahin. Ama jong hi jing le che ding ahitan, jing a kona khu i kati ding tam, kalung agim behseh behseh jing e tin ahung kap tai ti chu na. Hiche phat chun pastor pan jong, lunghimo ahin, taona iman diu, taona iman diu ahi, naosen hoiya um ham ti, alupna langa chun aga ve ti chu na. Ahile hichea chun taona amang tauve ti chu. Taona aman u dilsuva, taona aman jou ahi. Amen ati jou uva hi Pathen Lhagao Theng in na atoh jong hin tin na. Pastor pa chu alungthim a, hiche naosen hi, hiche naochaga hi, Jesu Christa hile nadalha ngam nadem atin, eikihoupi e ti chu na. Ahi chu phat chun kalungthim a chun naosen chu kivah ding chu kalunggel a hung tai ti chu. Hiche phat chun apa koma chun, kajinu toh kihoutoh lou hel chun, ahile, naosen pa, nanaosen hi chomkhat ken kahin umpi ding ham kati tai ti chu na. Lha khat kahepoi, lha ni kahepoi, kum khat kahepoi. Nang nahung kiti thei doh kah a chu chomkhat kaumpi thei ding ham kati tai ti chu na. Ken na umpi tai kati ti chu. Ahile kaloinu jong chun katao pet uva chu ken jong nang gel tabang banga chu kagel ahi ati e ti chu na. Hichea chun, ahile apa jong chu kipah mama jing, Pastor, tabanga chu nangin neivet kolpeh thei ding le, akalval hoiya um ding ham ti. Hichea chun naosen chu ahin kipui hon tai ti chu na. Naosen chu avom avom neocha pha ahi ti chu. Ahile in kahin kipui hon chu, kum 20 val naosen kisin talou chu, ahah e ati chu na. Naosen chu sun nilhum a imu, jan ahung hi a pat a chu kap, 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 kap jing ta ti chu. Imu mong mong talou na. Hiche phat a chu pung 11 chan chu ka oi, ka kichil ta chu ka lampi leu ati chu. Ahile pung 11 jou a pat chu kei ajing le college a che ding kahi jeh chun kaloinun ave kol kit in ka kilha hon in ti chun na. Chuti ka jing jan ka imu kham kha ta mong mong poi ti chu. Ka chate nin la hepa hoi mo mo toh. Naosen pom nalai, hoi mo nalai, chipi nan pui a ibang si a iboipi u ati chu na. Ahivangin naosen chu ka lunghan got vang chun na. Ka vet a hoi mo a ta ka pom jing lai chun hiche naosen hi naochaga Jesu Christa mel in ve in na ngailut ding ahi eikiti ji e ti chu na. Hiche phat chun ka ve jin, o, hiche naosen ka sin jeh a imu thei lou vantil ten ka in hi sun a jan a avil u ahi ti ka het in ka lung among e ti chu na. Kipah tah in ka sin tai ti chu. Ahile naocha chu jan jong le kimu thei lou, ahivang ka exam jong chu ka fail dih chet e ti chu na. Jan sun le school a college a ka che jeh chu ka lulhum jing tai ti chu. Ahile naosen chu alha lha hung che ta, hung hoi cheh cheh, hung hoi cheh cheh na. Lha thum lha li ahung lhin chu, ka kipah dan dan chu naosen lou in hinkho man ka um thei tapouve ti chu. Jan jong le ahung bohkhup ji, ahung kihei le le thei ta na ti chun. Ahile kampao chang khat khat mama ti ho na, papa ti ho ahin sei thei pan tai ti chu. Ahi ti chun ka kipah dan u ka chate ni jong chu kholai a vadoh un college a che hon in ahung lhun hon le naosen umna lang chu adal masat pen na. Apotdoh jouse chu naosen mel ka mu uva ka potdoh lou le ka nom tapouve ti chu na. Ahung sung lha jong chu naosen ka mu masat pen lou le ka lungthim u anom thei tapoi ti chu. Hiti chun naosen chu ka insung u kipasah tuna bang tai ti chu. Ka in u chu anom dan dan chu, ka lhim dan dan chu, ka kipah dan dan chu asei ji ka hepoi ti chu. Kei jong gamla pi tah a kholjin a Pathen thusei a vah ding pa chu ka in dalhah ding chu, naosen dalhah ding chu ka gel thei pon. Gamla tah a che ding chu ka nom pon, anai cha cha bou ka che tai ti chu na. Ti chun ahile lha gup lha sagi lang ka hin umpi jou hin nikhat hi apa hi ahung kholai leng tai ti chu. Apa hi ahung kholai leng in, Pastor, kei jong hilai a Philippines a um jing kei hi hahsa ka sa in na. In lang a Burma a kile ding ka ti tai jeh chun naosen jong hi ka pui angai tai hin ti e ti chu na. Na ka sah dan a chu ka tep chu teng cha kidot a bang jing tai ti chu na. Ahivang ka kitepna chu naosen hi lha thum, lha li ka hepoi na nop chan chan ka ti ahi jeh chun. Pasal i thusei pecha de ka ti chun ka kitim na na e ti chu na. Nidang a chu apan nikhat to, Sabbath nikhat to, houin kai a ka chepi de ta, ahung puidoh jong le. Na hung thah lha e, hin thah loi loi ka tia, apa chu ka phone jing na. Gangchel in hung thah in tia, apa sanga chu ka kineisah jo e ti chu. Apan apuidoh jong le phone ka bol loi loi jing, naosen chu hung thah loi loi in asot val tai ka ti ji e ti chu. Ahile in langa ka pui ding in tai tua hi. Passport ho ka ngaito e an ti chu. Anom mong mong tapoi ti chu na, ka insung uva chu naosen chu ka vet u le ka lhi uvin ei chu pan tauve ti chu na. Naosen toh kium kisin sot talou ding kati u le ka ngai mama jing uve ti chu. Ahapta kit in apa hung kit in pastor, passport chu akichai tan, tua hi visa ka ngaito diu ahitai ati kit le ti chu na. Apan la kipah tah a hung report ji, kei chu na ka lungthim nana jeng ati chu na. An neh ji, tui don ji jong ka he tapoi ti chu. Ale chia hi visa la hithei ta. Ticket ka lan, hapta kit Wednesday ni le ka che diu ahitai, ahung ti tai ti chu na. Ale chia chun ka inneipi ahin, ka chate ahin, khat jong tha ka nei tapouve ti chu. Ka loinu chun la, o, naosen amu le jan le, abongnoi sempeh jongle boi, nabongnoi ka sem sot talou ding ati le, naosen koma chuti ka den ji ta ti na. Avan asop jongle, bu abah jongle, abol jouse chu boi, sot talou ding, chomcha khat jongle nache ding ati chu. Aka chuti ka in uva chu ka jing uve tai ti chu. Naosen chu la apa koma che ding na, apa toh kipah tah in langa che ding, kho helou ding ta chu. Ahivanga keiho chu iti hinkho ka man diu ham. Naosen umlou a chu iti mong mong hinkho ka man diu ham ti chu ka hethem thei tapouve ti chu. Chuphat in ka loinu jong chu, naosen van chu achai chaina chun ajinga che ding hitan, jan ahin ka imu khat jong. Thipbeh in lupna chunga chun ka nupa hon ka kihou hon poi ti chu, ka het hon lou vang chu, ka nupa hon a chu ka khovah hon ahitai ti chu. Ka loinu chu nabongnoi sem popo le boi, nabongnoi jong ka sem sot talou ding, diaper khel le boi, tuni achaina ahitai ti chu, achuti ka le na. Ajinga chun airport lang ka jon tauve ti chu, ka chate ni toh. Gari chunga ka touvin khat jong ka kihou pouve ti chu na. Kihou lou hel in airport lang chu ka jon tauve ti chu. Ale chia chun airport a chun last kiss na, achaina ding ka tiuvin ka chop uvin, last photo ka tiuvin lim ka kila uvin, hichea chun achai chaina chun naosen chu apa khut a ka pe tai ti chu. Nom ka it dan dan chu naosen chu apa chu pe lou a kisip cha khia jampi ding chu ka lungthim a um e ti chu na. Ahivangin, o, i thisan jong hilou, ken hibanga ka it le apan ichan gei a it ding ham ka tin ka apa chu ka pe tai ti chu. Ale apan anaosen chu kipah tah a airport sunga alutpi chu na. Keiho, nu cha ho chu, pa cha ho chu. Khat jong ka eu pouvin thipchet in akap loi. Ti chun in langa ka hung kile tauve ti chu. In ka hung lhun u chun ka insung u ka lut u chu naosen umlou in ka in u chu athim bet jeng e ati chu. Ka lhun lhun u chun ka loinu chu sofa set chunga akisep lhan, boi, ka ngai behseh ti chu. Naosen ka chuti ka jing. Ka chate ni jong chu a room sung hon a kot kikil khum hon ta, kei jong ka room a ka lut in Pathen koma ka taovin, Pakai, tha ka nei poi, nei panpin na. Ka nao hi ka ngai behseh in vantil te nei lhem uvin ka tin ka kap jing tai ti chu. Hiche chun jan in jong khatcha kihou lou in ka um uve ti chu na. Ale, jan se le bongnoi kisem ji chu jan a, abongnoi chep phat don in ka nu chu ahung khang kit tai. Ahung kha chu boi, na dangchah lou ham. Na bongnoi chep phat ahitai ti aka kit chu na. Imut na um tapoi ti chu. Ajing jingkah in, ka loinu chun akihu, akithou in ne le cha asem in kei jong chu college a ka che ding jeh chun. Ale, jingkah, ka vaikon doh masanga hi naosen chu asil ji ahi ti chu, aloinu chun na. Naosen asil ji chu. Abu neo e, asil phat, ahung hi phat chun bathroom sunga alut in, boi, na kisil phat ahi ta chu, o, ka sil, i hoilai a na um ta ati chu. Aka kit chu, kei jong ka jam mang tai ti chu na, ka insahnu koma ka loinu chu akap chat jeng e ti chu na. A it behseh naosen chu. Angai behseh in akap chat tai ti chu, ka insahnu koma. Lungset tah in ka loinu hi na vetpi in tin college langa ka dalha tai ti chu. Hiti chun, jan seh le chun na, lha ijat ham khat, lha ni ham khat sung chu apul ka dou uve ti chu. Ale sopite, hoilai a ka geldoh ati chu na, pastor pan. Ka geldoh chu ipi ham, thil dang ahipoi. Naosen ka cha jong hilou na. Lha nga, lha gup, lha sagi bep ka umpi chu ka ngai dan dan chu hichan gei a chu apul ka dou ahi ti chu. Ka thisan a peng jong hilou na. Mi cha ka vetkol hi nalai ati chu. Ahivang ka it dan dan chu aum lou a hinkho ka man thei lou. Lha ni sung veng veng chu an le tui jong tui lou khop hi na apul ka dou ahi ti chu. Achuti ahile ka geldoh chu na, vana um Pathen in jong na, achapa akhang khang a hin umpi chu leiset mihemte chonsetna jeh a, leiset a ahin pehdoh ni chun Pa Pathen jong kap teitei inte ti kageldoh e ti chu. A-it ding dan dan chu, angai ding dan dan chu na. Hitia chu nom hihen lang hile achapa jong chu angai behseh a chu eihin peh lou thei nalai u ahi ti chu. Ahivangin nang le kei ngailutna asan dan chu na. Ichonsetnau ngaidamna chun achan chu ana sat dan chu Pa Pathen in achapa deitah Jesu Christa chu achan hi chu. Alangkhat a Jesu Christa chun ipi asei em? O, vana vantil ten jong atuh tang nom u hile atuh tang diu chu. Pakai che hih in, keiho joh che vinge ati chu na. Ahivang Jesu Christan apan a-it behsehna jong chu alhahlal talou chu. Vantil ten atuh jou lou chu na, ipi jeh a nang le kei ngailut jeh a chu leiset a hung kipe ahi. Hichan geiya ngailutna chu eichan u ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin, hitobang ngailutna, ngaidamna ichan u hi na ihetthem ji lou jeh uva. Ngaidamna thupi dan dan chu Jesu Christan Calvary Cross a chubanga gim genthei a thoh lai a chu na. Ngailutna kamchang alhang ahi chu o. Nidanga mi koma phattheina, ngaidamna thu ana phong jing kei, ahilou le phattheina, ipi ham, mi lhamonna o ana so jing kei Jesu Christa chun. Cross a hung kikhetbeh a chu ama joh hin mi a kona lhamonna kamchang angaichat hi chu. Ahivanga seijuite jouse jong chu molpho kisa uva galkang a avet u hita chu. Ahivang chubanga molpho a ahilou le lhangai tah a um lai tah a chun na. O khat ahung ging tai ti chu, ipi ham tile, michonse kikhetbeh pipa chun, Pakai Jesu, nagam nalhun tengle neihe jing ta o, ati chu. Jesu Christa kipah dan dan chu na. Michonsepan Jesu Christa koma, Pakai, kachonsetna neingaidam in lang, van khopi a naum tengle kei jong kahung tengle neihe jing ta o, neigeldoh ta o. Na van khopi a neipui ta o, ati chu Jesu Christan kipanan adim e ati chu. Hijeh a chu tuni nikho a Jesu Christa kipasah pen chu thildang hilou chu, michonsen Pakai neingaidam in ti khel a ajah nom diuva nu leiset a kamchang umlou ahi. Hijeh chun tuni hin mi khat pa hin, gamsung dan abol keh jeh chun ama hi achung thu ahin khol tauvin ahile ama hin athilbol khel chu asan behseh jeh chun jail a um ding ahi, um ahita chu na. Ahinkho sunga jail a um ding ta chu. Jail a aum tan, investigation ti chun aban aban in achen akhol akhol uvin ahile ama hi ngaidam chang jou talou ding ahitai ti chu hita chu. Khailih dinga um ta chu na. Ahile ama hin khailih ding ahitai ti ahet phat in lamkai pu a, ukil pa koma chun na. Angeh in, He pu, lungset tah in, ka in khatvei gapha ta dinge, kachate ni avekol ding umlou ahin, kaloinu ka in neipi la kei jail um kah in pasal dang toh ana jam mang in kachate ni tua hi avekol ding umlou ahin, kei khailih ding kahi ta ahile lungset tah in phalna neipe teitei lang, kachate ni api apu dol, ani agang dol koma, apaneo apu te ho koma gape lhang kating chu jou tah le kahung kit ding ahi, ati tai ti chu na. Angeh tai ti chu. Ahile chuphat in ukil pa chun avet na ahile adinmun chu sesa mama jing in, o, jail a um kah a, a in neipu, a in neipin, hiche tobang mi toh kakichen hi kahabangse behseh tai ti a jidang ana neisan kit. Achate ni avekol ding umlou, vengsung mite kilhah uva. Tunia amahon an apeh le ajing le insah ten apeh uva tia chu vengsung mite ho chun achate chu ana vetkol uve. Hiti ho thusim jouse chu ahin sei phat na chu ukil pan angaito ahile, o, adinmun hi asin alom lom e. Hiche pa hi akitha kit ahile, akikhailih kit ahile, achate iti ding ham ti chu angaito tai ti chu na. Hiche phat chun ven, nabat jouse ken nasah peh ing kating kangaidam tai ti chu. Ahile, atahsan lou chu na, kangaidam tai ti vang a chu tahsan thei lou chu. Atahtah kasei ahi, kangaidam nei tai. He pu, atahtah nasei ham, kahenge. Ahile sum siki jong kaliu ngailou ham, naliu ngailou, angaipoi, kangaidam nei tai. Ahile aman jong apupa, angaidam pa chu aga vet ahile, atahtah ahitai ti ahet phat chun, ajun lha jing tai ti chu na. Ngaidam athumin, he pu, kakipah na lom lom e, kei athi dinga um mai jing hi na. Nei ngaidam jenga kachate toh hinkho mang kit dinga neikoi hi kakipah behseh e tin in lama ache tai ti chu. Ale, in langa agalhun ahile achate jong chun thu ho chu ana jao ta chun lunghem tah a khosung mi hon ana umpi uva. Apa hi kikhailih ding ahitan, achate hi eihon tujan umpi ute tia asei u chu. Hiche phat chun apa gache a le amahon jong kidang asa val behseh in, ipi tia nang hilai a nahung ham atiu le. Ukil pan angaidam thu ho chu asei le, atah tah in asei hi nge ti le, akap tan kap chu chu chun. Kadinmun set behseh jeh in kapu pan eimo ngaidam ahitai ti chu khosung mite jong chu kipana mitlhi alung e ti chu. Ale hiche angaidam pa chun na, chonset angaidam a thilphalou bol a kona ngaidam ahitah jeh chun akipah mama jeng. Hitobang dan bolsetna tobang a hinkho man kit ding chu agel thei tapoi ti chu na. Kipah tah in achate toh hinkho amangin ahinkho kikhel tai ti chu. Sopite ho tunia hi. Min nalungthim natna ding abol kha tam, na chu chu ana sem kha tam na. Nang angaidam, ipi ti sei le, min angaidam ding, nang ngaidam ahin thum ding, nanga kah a thilse tampi tah lhung man ding ahi. Ajeh chu, min nalungthim asuhnat teng ahile na, nangin la na nasah mama jing, akhat nu akhat pan la nahetpi lou na, amahon la nomtah a hinkho mang. Alangkhat a nang natahsa toh khat, nalhagao jong atoh khat. Amahon ngaidam athum ding nanga kah a chu phat jouse kile man ding hi chu. Hiche sang chun ngaidam tom jeng in lang hile chun nanga damna um ding ahi ti chu. Angaidam, akingaidam pa sanga na, angaidam nu, angaidam pa hi amanlu jo ahi. Pathen in jong adei jo ahi na. Hijeh a chun namelmateu chu hot bol uvin ati lou chu na. Ngaidam in nabolseteu chun ngaidam uvin. Nahot bolte chu taopeh uvin ati chu na. Hitia chu bol a chun achung uva mei-am kiloi bang ding ahi ati chu. Hijeh chun tuni hin, ahah vang ahah e ngaidamna kiti hi na. Ahah, ahah hi. Imacha hilou. Nei ngaidam in ti hi na. Ahivanga ahah, ahah chu. Ahivang isei thei teng ahile. Amanu amapa damna aum le umlou vang kahepoi. Ahivang angaidamtu a dinga anom dan dan chu. I an neh jong tui chom chu na. I bu neh jong tui chom hi. I imut jong atui atui ahi. Veng ga ngaito leu chun. Ajon pet tah a kiman nu chu ga ngaito leu chun na. Ngaidamna chang tah hitalou chu. Hitia chu hou lamkai hon ahin kai uva. Ana jon pet tah. Mi khat toh ana jong a hiche chu ahin kaidoh u chu, Jesu Christa masang ahin kaidoh u chu na. Mosi dan a hitobanga chonse chu amani sunga selih ding chu na. Hiche nu hi akhatvei naseh jong hitalou ti chu. Avel, avel jong hita maithei na. Hichea chu aman jong, o, tuni vang kasuhcha mong mong tapoi, tuni vang thi dinga lom kahitai ti chu alungthim a chu na. Ahivanga chu ahin kai uva, mihon Jesu Christa masanga ahin pui tau chu. Hiche nu hi ajon pet tah a kiman ahin, ipi na ngaito am? Mosi dan chun sunga selih ding atin nang ipi ti nagel am tin chu na. Jesu Christa chun kamchang khat jong adonbut lou chu. Alangkhat a hiche numeinu chu dah ong dah ngam talou chu na. Kisih behseh a tuni vang kathi ding ahitai tia kiphalam a. Jesu Christa kengbul a chu chunglang jong dah ngam lou a, anoilang dah a kithing chun chun a um ahi chu. Hiche nu dinmun chu nang le kei dinmun ahi chu. Ngaidam chang tah hilou, ichonset jeh a na. Thi dinga kilom hi chu. Ahile hichea chu mi jouse chun song akidop uva hiche nu chu selih ding salim a um u ta chu. Amanu namu chu na. Iti tah le song chun eison kha ei, eideng in kachalpang a sep in, kaluchang a sep in, kahoilai sep in, kathi dem ti bou chu akingaito ta chu. Ahivanga, Jesu Christan thipbeh a tol ajih ta chu na. Tol ajih ahile, hichea chun. Agavet uva le, ave jouse chu hung kinungle, hung kinungle jeng u ta chu. Hiche laiya chun Desire of Ages ti lekhabu isim a, achun akijih dan a chu. Hiche laiya lekha jih chu ave jouse chun agavet na le amapa chonsetna jouse chu. Lekhabu a ahinkho thusim kiphongdoh bangin amu uve ti chu na. Hiche phat na chu amaho jong kiphat lama hung kile le ahi uve ti chu. Ajouvin Jesu Christan, nalah uva koitobang achonse louna um uva le sep uvin ati chu na. Ahivang khatcha nase ngam talou. Asong apai uva, aban aban a kitol mang u ta chu. Hiche phat in Jesu Christan numeinu koma chun, numei koimachan themmo nachan lou hitam ati chu. Chea chu numeinu hung ga dahdoh a vet ahile na. Pakai koimachan themmo hichan tapoi ti chu. Hichea chu Jesu Christan, ken jong themmo kachan tapoi, chen lang tukal chonse kit tahih in ati chu Pathen thangvah in um hen lang. Hichan Hitabang a ngaidamna a dim Pathen chu tunia nang le kei Pathen hi chu. Hijeh a chu i Bible chang sim un chun ipi asei em? Ka naote ho, John langa chu, na chonsetna lou diuva thu hiche hi kahin sut ahi ti chu na. Amavang khat tou chonse ta jongleu chun, Pa anga eisei champi u chonphatah Jesu Christa inei nauve ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Tunin chonset jeh a kiphatlamna nanei ji em? Jesu Christa masang jong jon ngam lou a chonsetna chun nanungdal ji em na? Ahivangin kiphalam lou peh in Pakai laltouna ang chu bel u hite, ajeh chu eiho banga hatmona nei a, ithohna jouseu eithohpeh kha lou chu, thempu chungnung nei a ihi pouve ti chu. Eiho tabang banga hahsatna gentheina jouse thoh ahivang chonse lou hel Jesu Christa joh inei, thempu chungnung joh inei u ahi ti chu. Tunin hijeh chun tunia kasei nom pen tah chu ipi ham tile, koimacha chonse lou aumpoi, chonsetna thutah ijot u ahitai. Ahivang tuni hin khat le khat kingaidam tua hinkho thah mang dinga Jesu Christan eikou u ahi na. Hijeh chun nalungthima ngaidam theilou nanei, hiti hin kisei le na. Professor khat hin class ala ahi chu. Class ala ahi, ngaidamna chungchang hitia asei chu. Aumdan chu. Hiche hi na, hitia hi, lekha hi, Bible hi tin, vetsahna na. Hitia hi kadop ahile, chomkhat kadop ahile, kadop chu kagim lou chu, kachol lou chu na. Kho lou hi chu. Ahivangin minute 1, minute 2 kadop ahile kakhut na ding ta chu na. Hiti hin koi lha lou beh in pungkal khat dom leng iti dem. Kakhut hung kham ding ta chu na. Ahile pungkal ni ni lhung kei in hiti hin dom ta leng iti dem. Kakhut kham ding. Kati pumpi hung kham ding chu. Na, katahsa na, akho le hospital a jong kache ngai mai thei chu na. Ahile hiche adamna ding chu ipi ham kabol ding chu. Hiche kadop dop jeh a chu kanat, kapumpi a kanat hita chu. Doctor chan kei jong kache ngai hiche case, case khat a geh hita chu na. Ahiche kadop jeh ngai le kapum changa kanat chu. Kadamna ding chu ipi kabol ngai ham. Hiche kakoi lhah ngai hi chu na. Hitabanga chu nalungthima napohgih na, mi nalungthima suhnatna jouse chu nakipoh ahile natahsa nadou jou lou ding chu na. Natahsa chah ding, nalhagao jong atoh kha ding, Pathen napel got na hijongle hiche chun adal ding hi chu. Nakipah thei lou ding, nataona jong tui thei lou ding, mi navet na hile la, o, kipah tah a Pathen ahou u na. Mi le lung chu na kilhan uva, vahchoi la sah uva, khut asah uva, lam u hi chu. Ahivangin nang nabol got le hiche chun nadal, nadou jeng hi chu. Ahivang adamna ding chu na, sopite ho, hiche ho jouse chu ipailhah uva ahile idam diu ahi ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Bailou hi, hahsa hi, ahivang nabol le nadam ding ahi na. Hijeh a chu tuni khoa hi, damna ding ahi phot ahile hiche chu ibol a, ibol da diu ham. Nupa kikah a jong hi alen ding, alal ding, kichu laisea chu damna umlou chu. Anoi nung ding ichu a, kei jeh ahi, kei themmo jeh ahi, ikiti thei ding ahile insung chu dam ji hi chu. Hijeh chun tunin jong, eingailu pau Jesu Christa bon, van le leiset le asunga um jouse sempa Pathen bon, kineosah tah a na. Aseijuite keng jong asop hi chu. Keng sop chu sohna hi chu na. Ahivangin sop bangin aseijuite keng asop in ahi. Ahivangin aneo deh poi na. Hiche chu navetsah chu ipi ham tile, nang le kei, ihoupa Jesu Christa bon chubanga kineosah ahile, nang le kei koi ihi a ikiletsah ding ham, kiletsah thei hi pouve na. Hijeh chun tuni hin, nalungthim natna jouse Jesu Christan ahe. Nangaidam theilou koi um am, tuni hin Jesu Christa minin ngaidam in na. Jona thu phongin. Satan in hiche chu nangaidam a zalen tah a naum ding chu adet theilou ahi na. Hijeh a chu avel avel a nageldoh sah, nalungthim a natsah cheh cheh ahi. Ahivang tuni hin Jesu Christa minin ngaidam in lang, zalenna, chamlhatna na, Satan kei Pathen cha kahitai, kalungthim a setna um jouse Jesu Christa mina kangaidam ahitai, tin jona thu samin na, hichea chu damna um ding ahi. Hijeh chun tuni hin nute ho, adehset a minu hin ilungthim natna jong kasei ji bangin atamin, ipi ham, helou kah a ilungthim suna tu ding jong hi tampi tah a kitoh jin ahi na. Te le mo kah jong hi maithei ahi, ahilou le nupa kikah jong hi maithei ahi, ahilou le na sopi na u na nao kikah jong hi maithei ahi. Ahivang hiche chun Pathen mel namuna dinga adalai hile lungset tah in tuni hin ngaidam top jeng in na. Hiche na ngaidam lou a Jesu Christa namuna ding adal sang chun ngaidam in lang Jesu Christa mel hoina chu mu jon na. Chutile Jesu Christan aboncha nasuhtheng a nasuhdam ding ahi ti chu tuni a iseidoh nom u hen lang. Pathen in athu isimnau ichan cheh a ding phatthei boh peh tauhen.